Croeso unwaith eto i'r myfyrdod hwn. Diolch yn fawr i chi am droi mewn a gobeithio profwch chi fendith wrth gydfyfyrio yn y myfyrdod hwn. Mae COP26 wedi bod ar y newyddion cryn dipyn yn ystod yr wythnos sydd wedi mynd hibo wrth reswm. Mae pethau pwysig iawn yn cael eu trafod a'i hystyried lan fyna yn Glasgow, ac mae angen i ni gymryd sylw o ddifri o'r hyn sydd yn cael ei ddweud. Ac o'r cyngor sydd yn dod mas yna, ac o'r syniadau sydd yn cael ei datblygu yno, a'r holl bethau hynod iawn o bwysig hynny a fydd yn effeithio, os nad ar ein bywydau ni y genhedlaeth hyn, ond yn sicr o effeithio ar fywydau ein plant a'n hwyrion ni, a'r cenedlaethau fydd yn dilyn hynny wrth gwrs. Mae tipyn o'r pwysles, fel y mae yn cael ei gyflwyno yn y wasg ac ar y cyfryngau, ac hefyd gan nifer o'r gwleidyddion sydd yn Glasgow, tipyn o'r pwysles ar y pwysigrwydd o fod pobl yn gyffredinol yn newid eu ffordd o fyw. Bod rhaid newid blaenoriaethau mewn bywyd, bod rhaid newid yr hyn ni'n gwneud, y ffordd ni'n teithio, y ffordd ni'n ymwneud â'r byd o'n hamgylch ni. Ac wrth gwrs mae hynny yn bwysig iawn i ni i gyflwyno i eraill a gwneud hynny yn enw'r arglwydd Iesu oherwydd ni'n sôn am ddyfodol cread y mae Duw yn ei gariad wedi dwyn i fodolaeth ac mae Duw yn dymuno i weld yn cael ei achub a'i draws newid. Felly, yn rhan o'r broses honno, mae rhaid i ni fod yn barod i newid ein hunain, wrth gwrs, i fod e. Ac fydden ni'n barod iawn i gefnogi pob ymdrech i wneud hynny. Ond mae angen gofyn lot o gwestiynau, wrth gwrs, fel i beth dylen ni newid. Mae'r pwysles nawr ar enghraifft cael ceir trydan, ond mae lot o broblemau ynglyn â cheir trydan a dyna'r ateb ddyle fod mewn gwirionedd oherwydd mae'r batris sydd yn cael ei defnyddio yn mynd i bara am flynyddoedd maith a dim byd yn gallu cael ei wneud yn eu cylch nhw o dan yr amodau presennol wrth gwrs. A mae angen i ateb y broblemau yna. Ac mae'r creu y batri, mae pobl mewn nifer o wledydd yn cael ei trin yn wael iawn wrth bod nhw'n cloddio am yr hyn sydd yn angenrheidiol i'r batri ac yn y blaen ac yn y blaen. Os symud mlaen i geir trydan, mae rhaid ni'n siŵr bod y cwestiynau hyn yn cael ei hateb a nid paso bant oherwydd dweud mae problemau pobl eraill mewn gwledydd eraill ac yn y blaen yw'r problemau hynny. Os mae rhaid i ni newid, a mae rhaid i ni newid yn ofalus tu hwnt. Mae'r pwysau yn cael ei roi, ac mae dyn yn teimlo hyn gan y gwleidyddion yn gyffredinol, y pwysau yn cael ei roi ar y bobl gyffredin yn gorfod newid. Nawr te, mae'n y broblem fach fan hyn, ac mae anodd iawn i just dweud hynny yn gyffredinol. Yn y gwledydd tlawd, enghraifft yw'r bobl gyffredin ddim yn achosi'r holl wenwyno sydd yn digwydd yn tir ac ati. Yn y gwledydd tlawd mae nhw'n byw yn agos iawn i ffordd oedd yn hynafiad ni'n byw yma ychydig ganrifoedd yn ôl. Ni yn y gorllewin sydd wedi achosi'r newid, a pwy yn y gorllewin sydd wedi bod wrthi'n rheibio'r tir ac yn y blaen? Y cyfoethogion. Mae angen i'r cyfoethogion i newid. Mae angen i'r bobl sydd mewn grym gan mae llywodraeth o gyfoethogion yw'r llywodraeth yn Llundain yn arbennig, ddim gymaint felly yn Gaerdydd, ond yn sicr yn Llundain. Mae rhaid iddyn nhw i newid. A dyna yw neges yr Efengyl. Neges yr Efengyl drwyddi draw. Yn yr Hen Testament, pwy yma'r proffwydi yn ei beirniadu ac yn ei condemnio?
ifer bobl gyffredin. Odyn, maen nhw'n cyfeirio atyn nhw o bryd i'w gilydd ac yn dweud bod angen iddyn nhw newid eu meddyliau ac ati a newid eu ffyrdd. Ond yn bennaf oll, y bobl sydd mewn grym, y cyfoethog, y grymus, arweinwyr gwleidyddol, arweinwyr crefyddol, unrhyw arweinydd arall. Rheini sydd yn creu y diwylliant, rheini yw'r opinion formers, fel mae'n cael ei bwysleisio, o hyd ac felly yn ein diwylliant ni. Nid bobl gyffredin, fel chi a finne, sydd yn bennaf gyfrifol am yr hyn sydd yn digwydd, ond y bobl sydd wedi'n harwen i'r sefyllfa yma. Rheini sydd wedi gweud ar hyd cenedlaethau, mae llwyddiant bydol yw'r peth pwysig. Mae dwmlan yn y byd yw nod bywyd. Mae ystyr a phwrpas bywyd yw crynhoi digon o bethau, mwyn gallu byw yn fras ac byw yn gyffyrddus. Pwy sydd wedi bod yn gweud na wrthon ni? Y bobl hyn sydd wedi bod yn gwerthu pethau i ni, yn creu mwy a mwy o bethau diwerth ac yn argyhoeddi ni bod angen nhw arno ni. Y bobl sydd yn berchen y diwydiannau yma. Rheini sydd yn gyfrifol am y sefyllfa. Nhw yw'r opinion formers. Nhw sydd yn rheoli'r teledu a'r radio a'r papurau newyddion. Nhw sydd yn gweithio ni siwd dylen ni fyw yn gosod y safonau i ni. A nhw ddyle fod yn bennaf atebol am gyflwr a sefyllfa'r pethau. Nawr, nid fi yn unig sydd yn dweud na gyda llaw, ond yma Iesu'n gweud na. Mae Iago, brawd Iesu, yn gweud na, ac a'i ddarllen rhan o lythyr Iago. Amser bod e'n sôn am y cyfoethogion, beth yw ei farn amdani nhw? Clywch fy nghyfeillion annwyl, oni ddewisodd Duw y rhai sy'n dlawd yng ngolwg y byd i fod yn gyfoethog mewn ffydd ac yn etifeddion y deyrnas a ddawodd i'r rhai sydd yn ei garu. Eto rhoeso chi anfri ar y dyn tlawd. Onid y cyfoethogion sydd yn eich gormesu chi, ac onid hwy sydd yn eich llysgo i'r llysoedd, onid hwy sydd yn cablu'r enw glân a alwyd arnoch. Wrth gwrs, os cyflawni gofynion y gyfraith frenhinol yr ydych, yn unol ar ysgrythu'r cart y gymydog fel tyd y hun, yr ydych yn gwneud yn ardderchog. Ond os ydych yn dangos ffafriaeth, cyflawni pechod yr ydych. Ie, cyfoethogion yw'r rhai sydd yn erlyd, cyfoethogion yw'r rhai sydd yn trial cael lawr y syniadau yma sydd yn deillio o'r efengil. Y cyfoethogion sydd yn mynnu bod pobl yn mynd i ymladd i'r rhyfeloedd drostyn nhw, ac yn trial cadw'n dawel y rhai hynny sydd yn sefyll dros heddwch ac yn llefaru dros heddwch. Y cyfoethogion yw'r rhai sydd yn ei hala nhw i'r rhyfel. Y cyfoethogion yw'r rhai sydd yn mas yn rheibio'r tiroedd, yn gorbysgota'r moroedd, y cyfoethogion sydd yn gwneud yr holl bethau hyn. Ac yn nawr maen nhw'n beio'r tlodion am ddilyn eu cyfarwyddiadau nhw. Am wneud fel yn nhw'n eu cymell nhw i'w wneud. Mi roedd Iago yn ôl pob tebyg yn frawd i Iesu. Ac o ddarllen llythyr Iago, i ni'n gweld yn y llythyr hwn nifer fawr o bethau sydd yn adleisio beth mae Iesu yn ei ddweud. Mae e mewn groeg dda, mae'n debyg, ac mae hynny'n un rheswm pan mae pobl yn ameb neu Iago yw'r awdur. Ond wrth gwrs gallai Iago wedi cael rhywun arall i ysgrifennu fe yn y roeg ar ei rannau, achos i fod e'n lythyr y mae moyn hala mas i'r eglwysi ar draws y byd yn y cyfnod hwnnw. Felly, mae'n gwneud yn y iaith roeg. Ond i syniadau Iago, brawd Iesu, wedi cael yr un fagwraeth a Iesu. Wedi cael yr un gwerthoedd yn cael ei gyflwyno iddo ar yr eilwyd ac y gafodd Iesu. Wedi bod yn rhan o'r un gymuned a'r un gymdeithas a Iesu. Wedi gweld tlodi ar waith yn y gymuned a'r gymdeithas honno.
wedi gweld y cyfoethogion bras yn dod i'r ddinas fawr oedd efo'n mhell iawn o Nazareth, sef Fforys. A wedi gweld nhw yn ymffrostio ac yn byw i bywydau bras ac yn anwybyddu y bobl oedd yn dioddef. Wedi gweld hwnna fel y gwelodd Iesu, y cyfan yna. Ac mae yn cyfleu fan hyn. Ychydig cyn iddo gael ei ferthyru yn y flwyddyn 63 mwy na thebyg, ac mae wedi gweld y modd yma awdurdodau yn erlyd, yn trio cael gwared ar y syniadau arbennig hyn. Iago, brawd Iesu. Doedd mae'n meddwl lot o'r cyfoethog, ac oedd e'n sylweddoli bod y bobl yma yn rheoli bywydau pobl eraill, eto i gyd, ddim yn byw yn unol a meddwl Duw ac y ffordd Duw. Mae Iesu yn pwysleisio'r un peth. Chi'n cofio beth mae Iesu yn gweud am gyfoeth. Dyma un enghraifft i chi fan hyn mas o Efengyl Marc. Mae'r dyn ifanc cyfoethog wedi dod i ofyn cyngor gan Iesu. Pa orchmynion dyle fe ddilyn, achos bod e'n becso am ei achubeth personol Ac mae Iesu yn dweud wrtho mae'r hyn sydd ni rwystro fe yw i gyfoeth ac iddo helpu eraill drwy ddefnyddio'r gyfoeth i helpu eraill. A mae yn mynd o'n yn drist iawn. Edrychodd Iesu o'i gwmpas ac meddai wrth i ddisgyblion, mor anodd fydd hi i rai cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Syfrdanwyd y disgyblion gan ei eiriau. Ond meddai Iesu wrthynt drychefn, blant mor anodd yw mynd i mewn i deyrnas Dduw. Y mae'n haws i gamel fynd trwy grau nodwydd nag i rywun cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Wel, mae hwnna'n swno yn go bendant yn diwe. Mae'n haws i gamel fynd trwy grau nodwydd. Nawr mae lot o ymdrechion wedi bod i esbonio hyn bant ac yn wneud e'n llai cryf neu'n wannach na beth mae Iesu yn ei wneud mewn gwirionedd. Ac o'r canrifoedd cynhara mae yna un esboniad sydd fi'n clywed o hyd fan hyn a fan raw. Mae sôn am bwyty llongau ac y crau nodwydd yw'r rhaff sy'n cael ei roi rownd i ddala'r llong ac yn y blaen. A'r camel mae yna dwll mawr yn y rhaff hynny a ffordd mae'n cael ei glymu ac mae camel yn gallu fynd trwyddo fe gyda yn bach o ymdrech ac ati. Mae hynny mae Iesu yn sôn amdano. Wel, nonsens yw na, wrth gwrs. Nid dyna beth mae Iesu yn ei ddweud. Mae yn dweud yn llythrenol bod camel mae'n dweud gyda bach o hiwmor wrth gwrs a gorddweud fod camel ddim yn gallu mynd trwy grau nodwydd. Ac mae'n haws i gamel fynd trwyddo nac i cyfoethogyn fynd i deyrnas Dduw. Dyle hwnna'n sobri ni. Oedd Iesu yn byw yn y diwylliant hwnnw lle roedd pobl yn credu mae llwyddiant bydol oedd yn arwydd o fendith Duw a dwmlan yn y byd oedd y peth pwysig i wneud. Oedd y diwylliant hwnnw yn bodoli. Y pryd hynny. Oedd pobl yn credu yng nghyfnod Iesu bod tlawd o dan felltith Duw. Bod y rheswm bod rhywun yn dlawd iawn oedd bod Duw yn ei gosbi fe. O'n nhw'n credu bethau fel ni. A mae Iesu yn newid yr holl feddylfryd na, wrth gwrs. Ac mae'n dweud mae'r cyfoethog yw'r rhai sydd angen newid. Nid y tlodion. Mae angen i'r cyfoethog i newid eu hagwedd, newid y ffordd maen nhw'n ymwneud a'i heiddo, newid popeth amdani nhw eu hunain. Oherwydd nhw yw'r broblem. Pobl yn cael mwy na'i siar yw'r broblem yn ein byd ni heddi hefyd. Mae'n adlodi enbyd ac mae'n gyfoethogion sydd yn berchen ar fwy o eiddo
neu fwy o arian na mae rhai gwledydd yn ei cynhyrchu. Mae hyn yn gwbl ofnadw. A nhw, wrth gwrs, maen nhw wedi gwneud eu cyfoeth trwy reibio'r byd. Maen nhw wedi gwneud eu cyfoeth trwy gamdrin y ddeiar, a'r môr, a'r awyr. Maen nhw wedi gwneud eu cyfoeth trwy datblygu ffyrdd i amddiffyn y cyfan yma, trwy arfer ac ati. Nhw yw'r opinion formers, nhw sydd yn gweud o hyd ac o hyd, bob dydd, eich chi'n wrong os ydych chi'n gwrthwynebu hyn. Ac mae ganddyn nhw'r grym oherwydd mae ganddyn nhw'r arian i berswadio pobl ac argyhoeddi pobl mae ffordd nhw yw ffordd gobeith. Ac yn drist iawn, i ni'n dilyn hwn, dyn ni. I ni'n dal i feddwl mae'r bobl gyfoethog yw'r bobl bwysig. Y bobl gyfoethog yw'r rhai diddordeb dyn ni ynddyn nhw. Mae'r holl gylchgronau mae'n sôn amdanyn nhw. Yn eu portreadu nhw ac yn sôn am eu syniadau nhw ac am eu gwerthoedd nhw. Ac mae'r hyn yn cael ei cyflwyno i'r bobl ac i ni wedyn ni'n darllen y cyfan yma ac yn trial yn gorau i'w dilyn nhw ac i'w hefelychu nhw. Mae'r tlodion wedi bod yn efelychu'r cyfoethogion erioed. Meddylwch am y modd i ni wedi gwneud hynny ar hyd y canrifoedd. Y modd i ni'n bita bwydydd y cyfoethogion. Ac yn credu mae yna sydd angen gwneud. Hyn sydd yn eironig yw yn aml iawn y bwydydd oedd y cyfoethogion wedi datblygu yw'r rhai sydd wyaf drwg i'r corff. Fel bara gwyn, enghraifft yn lle bara ceirch neu bara cyflawn. Y clodion oedd yn cael bara ceirch ac ati, mae hwn yn lot gwell i chi, na bara gwyn. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ie, ni'n trial efelychu'r cyfoethogion o hyd ac o hyd. Ac yn credu mai i ffordd nhw yw ffordd gobeith. I ni mae'n bod yn gyfoethog. I ni mae'n cael digon o bopeth. Ni mae'n cael gormod. Dyna'r broblem. Ond gadewch i ni bwyntio o'r bys at lle mae'r broblem yn tarddu. Y meddylfryd yma sy'n cael ei gyflwyno i'r byd gan y grymus cyfoethog yw'r broblem. A mae angen newid hwnna. Fel mae Iago, brawd Iesu, yn ei ddweud, ac fel mae Iesu ei hunan yn ei ddweud. O Dduw helpa ni i sylweddoli mae nid trwy efelychu y cyfoethog i ni'n mynd i sicrhau a chybeth i'n byd. Mae angen i ni sylweddoli mae wrth weithio neges y cyfoethog barus yma gwneud hynny a dilyn ffordd Iesu. Amen.